Nii, tere, head pärastlunud kõigile. Good afternoon to our international attendees. Hea meel, et kõik olete tulnud siia oma pärastlunud järgset rammestust veetma, kuulamaks siis minu ettekannet Eesti siis fosfaatorme varude uuringutest. Täna siis selle ettekandes ma kõigepealt annan siis kiire ülevaate üldse, mis Eesti fosforiit endas kujutab ja vanast ja endistest siis nii-öelda varude uuringute ajaloost. Seejärel annan kiire ülevaate siis kasutatud andmestikust ja siis varude ümberhinnangu metoodikast. Ja lõpetuseks jõuame siis varude ümberhinnangu tulemusteni ja anname ka sellised kokkuvõtvad soovitused siis edasisteks tegevusteks. Siin on siis kujutatud see Eesti fosforiit. Seda oleme täna juba paaril ettekandel oleme piltide fosforiidist näinud. Aga kui vähe on hea, siis rohkem on veel parem. See Eesti fosforiit siis on siuke kivi, mis koosneb siis sellistest fosfaatseid ühendeid sisaldavatest lingulaatide kodadest, mis on siis ümbritsetud sellise nõrgalt sementeeritud pudedada liivakiviga. Ja lisaks siis sellisele fosfaattoormele iseloomustab Eesti fosforiiti ka selline märkimisväärne haruldaste muldmetallide konsentratsioon. Nii et miks on fosforiit väga nii-öelda huvipakkuv, on see, et seda võib tõesti käsitleda kui sellise kompleksvaruna. See on siis selline, need siin on kujutatud siis peamised Eesti fosforiidi maardlate siis asukohad. Väiksed täpid on ka seal kuskil maardu piires, aga siin on sellised kõige arvestatamad varud. Ja nende maardlate hulgas siin on siis kõige suuremad varud siis ka Rakvere maardlas. Sealt on siis pärit kõige tihedam sellisem varasem uuringuandmestik. Ning see on siis ka peamiseks edasiste uuringute hookuseks ja see on siis see maardla, mida me käsitleme ka praeguses ettekandes. Siin on kujutatud siis selline geoloogiline läbilõige. Kui me vaatame siit paremalt, siis see on siis põhja-lõunali suunaline joon, mis läbib siit. See omakorda siis see läbilõige kujutab siis selle nii-öelda geoloogilist läbilõiget sellel samal suunal, nagu varasemas selles aluskorra ettekandes nägime, siis lisaks sellel aluskorrale kolduvad ka kõik pealmised sittekivimid siis lõunasuunas. Miks see võib olla nii-öelda tähtis on see, et kui me vaatame siin toolse seda maardlat, siis seal on kivimid, peaks mainima, et see fosforiiti siis sisaldav kihistu on siis see kallavere formatsioon, mis on siis siin. Ühesõnaga, et kui me jõuame seal, oleme seal toolse kandis, siis ta on küllaltki maanpinna lähedal. Kui me jõuame sinna kõige perspektiivikamasse Rakvere maardlasse, siis ta paikneb juba küllaltki palju sügavama kuskil 80-100 meetrit maapinnast. Ja see avaldab siis omakorda mõju tulevastele kaadutustele, kas siis ressursi väljamiseks või ka samamoodi ka uuringute kulutlustele. Kiire ülevaade siis ka endisest fosforiidi kallal tehtud tööst. Enamik andmestikust või praktiliselt kõik andmestikust on siis pärinud nõukogude ajast. See on siis kogutud valdavalt 1950. ja 80. vahel. Pärast 89. aastat, kui sellist pole fosforiiti väga Eestis uuritud, valdavalt siis nii-öelda akadeemilistel eesmärkidel. Kokku on siis üle 5000 puuraugu puuritud, mis on siis seda eesmärgiks siis seda fosforiidi kihti läbida. Kunagi olid siis vanateks maardlate eraldamise kriteeriumiteks on olnud siis sellised märkimisväärsed mäemassid, mille siis P2O5 sisaldus, ehk siis kasulik komponent, ületab siis 6% selle kihindi kohta kogu selles puuraugus. Eelnevad siis sellised läbigi viidud geoloogilised uuringud on siis traditsiooniliselt käsitletud seda fosforiidi kihindit rohkem või vähem sellise ühtse settelise kehana. Ja selle kontseptsiooni rakendamise tulemusena, on siis tehtud ka sellised varasemad varuarutused ning nende maardlate kontuurimine erinevateks blokkideks. Ja siis need samad nõukogude ajal tehtud varuarvutused on siis ka aluseks nendele hetkel maavarade registris olevate fosforiidi passiivse tarbevaru andmetele. See läbi andmaks siis paremat natuke ülevaadet ressursi reaalsest suurisjärgust nii-öelda tänapäeva seisuga. Andis siis geoloogiateenistus endale väikse sellise ülesanne. Selle ülesande siis eesmärgiks oli siis ümber hinnata need Rakvere fosforiidi maardla passiivsed tarbevarud ja seda teha siis erinevate piirangutega tähendab. Esimeseks piiranguks oli siis, et minimaalseks P2O5 konsentratsiooniks, ehk siis selleks cut-off grade'iks võiks olla 8%, et kui hetkel maavarade registris on varude hinnang antud vähemalt 6% sisaldusega, siis see tõsteti 8%.
Teiseks võiks olla minimaalse piiritletud maagikehe paksus vähemalt 1,8 meetrit. Ja kolmandaks siis loeti alternatiivselt veel ka teine varuhinnang sellistel tingimustel, et see maagikehe paksus võiks jääda 1,8 ja maksimaalselt 3,5 meetri vahele. Ja rohkem selliseid geoloogilisi piiranguid nii-öelda selle nii-öelda ülesande tarbeks ei seatud, et ka seda saab alati detailsemalt teha, aga see jääb omakorda tulevikku. Ja just, ma sinna täpselt jõuangi, et selle 8%-line piirmäär siis on siis selline, see tuleneb valdavalt siis sellistest tänapäeva siis nii-öelda fosfaatväetise hindades tulenev vajadus kaevata siis natuke suurema sisaldusega maake, kui seda võis olla võib-olla 80-tel. Ühesõnaga, et vaadati läbi, et üldiselt tööstuslik sisend fosfaatväetiste tootmiseks peaks olema vähemalt 15% kogu sellest maagist. Ja kõiki neid erinevaid proove analüüsides vaadati, et keskmine see sisend, kuna maksimaalne piirmäär jääb tihti peale sinna 22%-ni P2O5 sisalduses, siis minimaalne piirmäär võiks jääda kuskile sinna 8% juurde. Ma veel kord rõhutan, et see oli selline nii-öelda esmane varude hinnang, et seda saab väiksemal või suuremal määral ka kalibreerida. Et see on lihtsalt ülevaade sellest, kuidas seda piirmäära muutes varude ümberhinnangud võivad ka märkimisväärselt muutuda. Need kaevägi paksuse valikud on siis tulenevalt valdavalt siis kaevenduslikest tingimustest, et see minimaalne paksus, ehk siis 1,8 meetrit on selleks, et keegi sinna ka sisse pääseks. Ja maksimaalne paksus, noh see tuleneks siis valdavalt siis kaevejärgse langatuse sellise minimaliseerimise vajadusest, aga samuti see on ka selline esmane number, et seda saab ka selle numbriga saab vajadusel mängida. Nii, annaks siis kiire ülevaate siis sellest kasutatud andmestikust, mis nende arvutuste põhjal tehti ning kogu selle ressursi ümberhinnangu metoodikast. See pilt kujutab siis seda Rakvere maardla kabala osa. Siin on kujutatud siis kõik need blokid, milleks kabala osa on jaotatud. Need samad passiivsed arvevaru blokid siis laeti maavarade registrist alla. Need sisaldasid siis erinevaid neid polügoone ja tark andmeid. Samuti kasutati andmeid siis 5 ja 9 puuraugust. Seal olid valdavalt siis erinevad geokeemilised proovid. Need siis digitaliseeriti geoloogiteenistuse poolt ja nende põhjal siis kasutati seda varude modelleerimist. Ja ma siin mainiks ka seda, et kui siin vaadata kogu seda maardlat, siis blokk ühe puhul on puuraukude tihedus üsna märgatavalt tihedam võrreldes teistega, et see oli nii-öelda selleks algseks varude uuringute fookuseks. Ja kui vaadata ka kõiki teisi alasid, siis tundub nagu oleks seal küllaltki palju puurauke, aga nagu varasemalt mainitud, siis fosforiit on küllaltki sellise. Deposiit. Et hetkel võikski väita, et vaid blokk ühes on selline piisav uuringuandmete tihedus, et anda mingisugune usaldusväärne varuhinnang. Et see üleend maardla osa, seda võiks nii-öelda suure tärniga kohalda. Natukene siis sellest lahenduskäigu metodoloogiast. See koosnes siis peamiselt sellisest kahest samust. Esmalt siis loodi selline 3D ruumiline maagikehand, siis eelnevalt ette nähtud parameetrit alusel. Teisalt pärast seda siis arvutati keskmine siis P2O5 kontsentratsiooni sisaldus selles maagikehas ja selle järel arvutati siis omakorda ka P2O5 tonnaaž. Siin sellel pildil on siis näha, kuidas loodi see ruumikehand siis blokk ühe näitel. Kõik need mustad jooned on siis need puuraugud, mis läbivad blokk ühte. Ja siin loodud see kollasega näidatud maagikeha on siis nende piirmääredega, et on minimaalselt 8% P2O5 kontsentratsioon ja on rakendatud ka minimaalset ja maksimaalset maagikeha paksuse piirangut. Esimeseks sammuks oli siis sellist asja nagu komposiitide loomine. Komposiit on siis selline individuaalsete proovide kaalutatud keskmine puuraugus. Siin on siis näide ühest sellisest komposiidist. Need mustad jooned siin tähistavad puurauke. Vasakpoolsel asuvad numbrid näitavad individuaalsete geokemiliste proovide paksust. Need värvikoodid näitavad siis seda P2O5 kontsentratsiooni. Ja nende põhjal loodi siis sellised komposiidid,
mis loodeti siis vastavalt sellise paksusega ja sellise keskmise kontsentratsiooniga. Antud juhul on siis see näide on sellisest, et on rakendatud minimaalset kontsentratsiooni piirmäära, aga mingisuguseid paksuse piiranguid, eriti see maksimaalse paksuse piiranguid, pole siin puhul rakendatud. Nende proovide pikkus oli just see peamine faktor, mis oli siis selle kaalutatud keskmise aluseks. See tähendas siis seda, et mida pikem oli see proov, seda rohkem see kaalutatud keskmist mõjutas. Ja need, kõik need komposiidid loodi siis kõikide puurakkude kohta ka kahel erineval alternatiivil, nagu eelnevalt mainitud, et siis ühel puhul siis ilma paksuse piirangut, et nagu siin on nähtud, ja teisel puhul siis ka maksimaalse paksuse piiranguga, kus see oleks siis 3,5 meetrit. Siin on siis näide sellest, milline see komposiit võib välja näha, kui maksimum paksus on 3,5 meetrit. Nende arvutuste siis põhimõtteks oli luua üks selline läbiv kiht kogu maagikeha lõikes. Tihti peal oli vajalik selline manuaalne komposiidi piiride nihutamine selleks, et valida siis erinevat kõrgema P2O5 sadusega proovid. Siin puhul oli muidugi vähemalt selle tarkvaraga selline piirang, et need komposiitide piirid pidid haakuma ka erinevate proovide piiridega. Näiteks siin, kui mõtleme, et selle komposiidi paksus on 3,2 meetrit, siis järgnevene proov on 0,7 meetrit ja see oma minimaalse P2O5 kontsentratsiooni koha pealt sobituks meie analüüsi, aga kuna seda proovi arvesse võttes läheks kogu see, läheks nii-öelda meie 3,5 meetrine piirang lõhki, siis ei võeta seda proovi arvesse terves ulatuses, mitte ainult 3,5 meetrini. Nii et seda tuleb siis arvesse võtta sellega, kui me jõuame oma lõplike ressursi varuda hinnanguteni. Siin on siis toodud välja need kaks erinevat alternatiivi, siis selle blokk ühe läbilõikes. Siniste joonte vahele jääb siis selline ilma paksuse piiranguteta maagikeha ja kollaste joonte vahele jääb siis maksimaalselt 3,5 meetrise paksusega maagikeha. Ja siin on näha, kuidas teisel juhul siis me võime jääda ilma küllaltki rikkaliku kontsentratsiooniga proovidest ja see läbi on meie lõplik ressursihinnangu hoopis teine. Samas sellised teised lokaalsed suure kontsentratsiooniga kihid on nagu mainitud küllaltki lokaalsed, et seda väga tihti ette ei juhtu, aga samas ressursihinnang terve maardulatuses võib see tõttu väga palju muutuda. Siin on siis kõik need komposiidid, mis erinevates puuraukudes loodi. Need on siis välja toodud punasega. Nagu näha, siis taas on kõige tihedam ja usaldusväärsem andmestik pärit blokk ühest. Et kui teiste blokkide nii-öelda varuarvute siia vaadata, siis see on selline osaliselt interpretatsioon, aga mingit maiku sellest saab. Nii et kui vaadata siis, kuhu see metoodika on meid lõpuks viis, siis see küllaltki tihe tabel toob siis välja need lõplikud ressursivarude hinnangud. See tabelis siin on välja toodud igas tulbas vastavalt siis maagikeha paksus, siis keskmine P2O5 kontsentratsioon siis blokiti ja samuti ka siis ressurss tonnaasides. Kui me vaatame siis need lillas või siis roosas olevad numbrid on siis otse võetud hetkel maavarade registris olevates andmetest. Kui me nüüd tõstame siis selle maavarade registris oleva 6%-lt P2O5 sisalduse 8%-le, siis kogu meie ressursid on aas keskmiselt kuskilt 120 miljonit tonnilt kuskilt 100 miljonit tonnile. Aga samas selle olemasoleva varu keskmine kontsentratsioon tõuseb. Kus on eriti suur muutus, on see siis, kui rakendada ka sellise maksimaalselt maagikeha paksuse piirmäära, ehk siis kui maagikeha võib jääma 1,8 ja 3,5 meetri vahele, siis kukub ressursivaru kuskilt 120 miljonit hoopis 63 miljonit tonnile. Et seda võib põhimõtteliselt nii-öelda vaadata siis põhimõtteliselt sellise vaatega, et see kuskil 100 miljonit tonnine hinnang on see reaalne kogu ressurs, mis seal maapõues võiks tänasel päeval kasulik olla, aga kui rakendada ka lisa selliseid tuleviku kaavanduslike piiranguid, mis on siis muidugi hiljem erinevate mäeinseneride ja kõikide töö, siis reaalne ressursivaru võib küllaltki märgatavalt väheneda.
siin on siis välja toodud graafikutena need eelnevalt tabel ühes olevad põhiandmed, näitavad siis sellist suhtelist muutust maagi P2O5 sisalduses ja ressursi tonnides. Mis on siit väga ilmestatav on see, et kuidas blokiti nii kontsentratsioon kui ka tonnaaž muutub. See siis iseloomustab seda, kui heterogeenne see deposiit on, kuna ta on sellise läätselise iseloomuga. Mingit kindlat sellist otsesest mustrit ei ole, et me võime tingimata öelda, et näiteks põhjast lõunasuunas liikudes on selline järgjärguline kontsentratsiooni või paksuse suurenemine sellist mustrit hetkel olevate andmetega vähemalt aita ei saa. Ja nagu see eelda võis, tõstes siis selle maagi P2O5 sisalduse piirmäära 6%-lt 8%-le, keskmine mida kogud on naas langes, aga samast keskmine sisaldus tõusis. Seda näeb, et kui on otsime tööstuslikku sisendit, siis meil on justkui parem maak, aga seda samast paremat maaki võib meil olla lihtsalt pisut nii-öelda vähem, aga tööstuslikud sisendid tihti peale ongi see, mis defineerivad selle, kas seda maaki on otstarbekas väljata või mitte. Nii, ja selle põhjal siis jõuame nii-öelda kokkuvõteteni. Need eelnevad hetkel maavarade registris olevad ressursihinnangud on kohati küllaltki aegunud. Selle tuttu tehtigi selline hetkel olev ressursi ümber hinnang selleks, et saada siis selgeks, mis suurusjärgus reaalselt hetkel tänapäevase seisuga sellist kaevandatavat ressurssi meil oleks. Et mõistagi mingisugust kaevandustööde planeerimist või sellise ressursimudeliga teha ei saa. See on selgelt liiga jäme sellise eri mitmesuguse toodangu planeerimiseks. Aga ta annab siiski mingisuguse arusaama siis ressursi muutusest, kui me muudame omakorda siis seda P2O5 piirmäära. Mis on tähtis on see, et selle protsessi käigus digitaliseeriti siis kõik need geokeemilised proovid. Tänu siis nendele individuaalproovide andmetele on võimalik meil jooksvalt neid P2O5 piirmäärasid muuta ja kasutada siis ka sellised tänapäevasemaid hinnangumeetmeid ka tulevikus. Ja see tähendab ka seda, et näiteks kui erinevate fosfaatväetiste, mis iganes turuhinnad, kas tõusevad või langevad, siis me saame jooksvalt ümber kujundada neid erinevad piirmäära cut-offisid ja jooksvalt ümber kujundada ka seda meie ressursihinnangut. Mis siis võiks olla meie soovitused edasisteks tegevusteks? Kõige tähtsam asi on esimesena on see, et jätkata nende puuraukud andmete digitaliseerimist ja ühtseks andmebaasiks koondamist, et ilma selleta nagu varasemalt on näitud, ükski välismaa või kas välisinvestor tähendab, mitte ei pea tingimata välismaa olema, aga kodumaised sobivad, et ükski keegi välisinvestor ei tule ilma korraliku andmebaasita ja ilma usaldusväärse ressursinnanguta, et seda üle võtta. Sammoodi on vaja meil puurida uued puuraugud, seda siis osaliselt selleks, et valideerida vanu andmeid, ning samamoodi ka selleks, et omandada ka uut infot. Need puuraukud asukohad võiks siis leida vaseldavad siis geostatistiliselt. Geostatistiliselt saab leida siis erinevad P2O5 konsentratsiooni leviku mõjupiirid näiteks ja seda saab siis omakorda kasutada selleks, et määrata kuhu ja millise vahega neid kontrollpuuraukud puurida. Samuti oleks vajalik modelleerida selliste muude keemiliste komponentide levikud siis erinevate praktiliste eesmärkide täitmiseks. Siia on lisasin lihtsalt näiteks sellised, kui on loodud mingisugused kivi, kui on läbi viidud mingisugused kivi tugevuse testid ja kui vaadata, kas on näiteks mingisugune korrelatsioon kivi tugevusel versus siis magneesiumoksiidi sisaldusel, mis on siis selline dolomiitne tsement, et kui me leiame seal mingisugusele korrelatsiooni, siis saab edasist nii-öelda magneesiumoksiidi sisalduse järgi vaadata ja ennustada, kus kandis on see kivim tugevam, kus on mitte ja see läbi siis ka tulevikus neid erinevaid kaevandustingimusi modifitseerida. Nii, aga minu poolt on hetkel kõik. Aitäh! Suur tänu! Ma korra vaatan lihtsalt saalis, kas keegi tahab midagi küsida siin selle teema kohta, kuna siin juba käigu pealt tekkis kohe üks küsimus. Ja siin üks käsi on, ma peame viima mikrofoni ka äkki siia keskel, et siis saame. Ei saa, siin on ainult läbi mikrofoni, ei saa. See 63 miljonit tonni, see oli kogu selle kabala nii-öelda ressurs või selle bloki ressurs? Siin võibolla selle slaidi tagasi lappu. See peaks olema siis kogu kabala ressurs. Jah.
Kas te võiksite ütelda, tähendas, mis eesmärgil on võetud see varu alumuseks piiriks 8% P2O5? Ja kas te olete kindel, et välismaa kaevandajad tulevad siia kaevandama ja eestlased ei ole selleks võimelised? See oli, tähendab, ma pidasin välisinvestori all silmas ka selliseid nii-öelda geoloogiateenistuse, kes on siis hetkel uuringute läbi viiaks, et geoloogiateenistuse väliseid investoreid, et see oli nii-öelda keeleväärtus. Et ma pean silmas ka, sellel pean silmas ka kodumaiseid spetsialiste. Aga miks just määrati see 8%? No see oli nii-öelda hetkel mingisuguse sellise ülevaate andmiseks, nagu eelnevalt mainisin, siis see oli puhtalt tööstuslikust sisendist tulenev. Et spetsialist arvas, et keskmiseks tööstuslikuks sisendiks peaks olema kogu toodangu P2O5 konsentratsioon kuskil 15%. Ja selleks, et nii-öelda seda numbrit põhimõtteliselt realistikult kokku saada, tõsteti seda minimaalset piirmäära. Et see oli puhtalt nii-öelda selle otstarbel. Aga seda, need kõik need nii-öelda numbrid ja piirmäärad, mis siin on, et need ei ole lõplikud, et neid saab mõistagi modifitseerida. See oli lihtsalt, et kuidas tuua selline näide. Aitäh! Aitäh Marekile!